Nyob zoo sawv daws, hnub no kuv Kwv Pov Mus yuav coj peb mus saib ib puag ncig ntawm lub loog hais tias Vaj Txhiaj Lwm na yom, uas yog tias vườn tries xeem li ntawd lub tias dinh thự na. Ces ua ntej tshaj plaws kuv yuav coj peb mus saib hais tias nws cov chaw nyob lossis tias cov ntxa no mas yom, ib lub lub mus na yom. Lub uas xub xub thawm ntawm no no ces nws yog hais tias vườn tries tsu lossis yog hais tias vườn tries Đức tus tias tub hlob na yom, uas los yog tias Vaj Zoov Looj tus tub hlob ntawd na. Ces uas nws muaj hnub nyoog li ntawd tias 71 xyoo thiab nws muaj tag nrho yog li ntawm xya tus me nyuam li no na yom. Mas daim ntawm no no ces yog lawv xeem ua nyob rau xyoo 2024 xwb. Ok, ces kuv yuav coj peb mus saib dua hais tias rau lwm thaj na. Nyob rau cov ntxa ntawm no mas nws muaj tag nrho ntau ntau lub na yom. Ces lub ntawm no nws kuj ib lub zoo li ntxa laus thiab tab sis mas nws ho yog hais tias txiv ntxawm Suav no ces kuv tsis paub ntawv Suav thiab ces peb mus rau lwm lub na yom. Ob lub ntawm no ces yog cov tias xeeb leej xeeb ntxwv xwb ces lawv ho tsis muaj npe nyob rau ntawm no ces puas chawj peb mus saib rau lub nram no. Lub nram no no los nws kuj yog ib lub tias txiv ntxawm Suav tib yam nkaus thiab na yom, ces kuv tsis paub tias txiv ntxawm Suav ces yog leej twg leej twg lawm, ces peb yuav mus saib rau yav tom ntej no. Nyob li lub ntawm no no ces nws yog hais tias tus yog hais tias vườn tries Fwv lub uas yog hais tias vườn tries Tsw tus hais tias tub hlob na yom. Ces kuv yuav coj peb mus saib txuas ntxiv rau cov nyob rau sab pem no. Nyob rau tias cov ntawm no ces puas tab peb twb saib tas lawm ces kuv yuav coj peb mus tseem ceeb tshaj plaws na yom, ces kuv yuav coj peb mus saib tias vườn tries xeem nws lub na. Nyob rau sab pem no ces peb mus rau pem no na. Lub ntawm no na, lub no ces yog vườn tries xeem lub, tab sis mas nyob rau ntawm no no ces lawv muab ua hais tias vườn tries Theej no. Yog vim li cas nws ho ua tias vườn tries Theej ho nws ho tsis yog ua tias vườn tries xeem ne yom? Vim hais tias nyob rau thaum ntawd no ces txiv hlob ua lub npe nws hu ua hais tias Nguyễn Tất Thành no ces nkawd ho tau hais tias cog lus ua kwv tij li ntawd no ces txiv hlob thiaj tau muab nws lub npe hloov ua hais tias vườn tries Theej li ntawd kom nws hum xwb yam li txiv hlob hu lub hais tias Hồ Chí Minh no yom, uas xwb yam li tias Nguyễn Tất Thành thiab tias vườn tries Theej no ces thiaj li thoob yam li kwv tij na yom. Ces ntawm no yog tias Chủ tịch Hồ Chí Minh nws pub rau hais tias daim ntawm no. Ces kuv coj peb saib txuas tau me. Ntawm no no ces nws muaj hais tias plaub lub txwm ntawv hais tias Bất thụ nô lệ thiab tias Tam Chung Bảo Quốc no na. Mas ntawm no ces nws yog ob lo lus txhiaj txhais os, thiab hais tias nws yog muaj ob lub ntsiab lus uas tias tob nyob rau ntawm no. Ces tus duab no ces nyob rau ntawm no na yom, ces uas kuv yuav coj peb mus saib rau tias cov txuas ntxiv tom ntej no. Nyob li lub rau ntawm no na yom, ces uas nws yog ib lub hais tias yog tus yawg uas hais tias loj nyob rau ntawm no na yom, tab sis mas tsis paub lawv tsis sau npe li os. Mas lub qhov rooj ntxas no ces lawv yeej muab ua los ntawm hais tias tooj na yom. Ces kuv tsuas coj peb los saib ib puag ncig zoo li no xwb, ho lub hais tias tseem tam tshaj plaws no ces lub nyob rau sab tom no. Ces uas ib tsoom phooj ywg sawv daws peb tej zaum peb yuav paub hais tias nws yog ib tug txiv huab tais na yom, ces tej zaum lub ntxa no kuj yuav yog nws li los kuj yuav tsis yog los nws twb muaj thiab. Vim hais tias yog ib tug zoo heev neeg no ces tej zaum lawv yuav tsis tso rau dig, tab sis mas lawv sau tias li ntawd no ces peb xav li ntawd. Ces kuv yuav coj peb mus saib puag ncig rau pem lub laug na. Ntawm no ces nyob rau ntawm rooj vag, ces thov caw peb sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws lawv kuv qab peb mus nyob rau sab hauv no peb mus saib seb nws muaj dab tsi zoo nyob rau sab hauv no na yom. Ntawm no no ces nws yog los rau ntawm lub rooj vag uas yuav pib mus nyob rau hauv hais tias lub laug nyob hauv, mas lub laug no nws loj thiab dav heev os, nws muaj tag nrho yog li ntawm hais tias 63 lub fooj na yom, thiab tias muaj rau ib co fooj tso ub tso no thiab. Ces ntawm no yog lub koom uas tias nkag hauv, thov caw peb los mus rau hauv no na. Ces uas qhov ua ntej tshaj plaws kuv yuav tso rau nej saib no ces nws yog rau qhov tom no, uas yog nws tias Gia Phạm na yom, uas lossis hais tias yog tag nrho lawv cuab ceg kwv tij Vaj Ncuab uas lawv muab sau rau ntawm no. Ces lawv tus yawg uas lawv nco tau ze tshaj plaws no ces nws yog hais tias Vaj Kauj Lwm na yom, ces thiaj li mus rau tias Vaj Ntsuab Xawm, ces thiaj li los yug rau cov me tub me nyuam uas nyob rau hauv qab no, uas zoo li tias Vaj Vam Ceeb los Vaj Nyiaj Ntsais, mus rau txhua txhua tus na yom. Ces ntawm no tus hais tias lub npe hu tias Vườn Tries Đức no ces nws yog hais tias Vaj Zoov Looj os, ho tus tias Vaj Txhiaj Lwm no ces nws yog tus hu tias Vườn Tries Xeem nyob rau ntawm no. Ces li no xwb, nej xav paub tias tseeb tshaj ces nej tuaj saib rau no na. Ho tim no no ces nws yog hais tias ob tug duab li ntawd uas hais txog ntawm Vườn Tries Đức thiab Vườn Tries Xeem thiab lawm na yom. Ho nyob rau tom hais tias kuv qub qab lub no ces nws yog cov tias dab neeg uas tias hais txog ntawm txiv hlob Hồ Chí Minh thiab tias Vườn Tries Xeem thiab Vườn Tries Đức lawv hais tias lawv tau sib ntsib li cas li cas na yom. Ces kuv tso rau nej saib ib vuag li no dhau. Ok, ces kuv yuav coj peb mus rau lwm qhov lawm na. Nyob rau uas pem sab pem no na yom, ces nws yog ob yam cuab yeej uas txiv hlob Hồ lossis Hồ Chí Minh tau muab pub rau tias Vườn Tries Xeem lossis Vaj Txhiaj Lwm ntawd, yog ib rab ntaj thiab ib lub tsho na yom. Ces kuv coj peb los saib rau hauv no, hauv no no ces nws yog ib co cuab yeej yaum ntawm tias Vaj Txhiaj Lwm zoo li tias riam thiab ib rab phom nrog rau tias ib nkawm kho thiab na. Es kuv coj peb mus saib nyob rau lwm qhov. Ok, los txog ntawm no no ces los rau pem no, kuv yuav tso nej saib nyob rau ntawm ob lub qhov rooj no na yom. Ces uas nyob rau ntawm ob lub qhov rooj no nyob rau ntawm ob sab yom, ces nej yuav pom tias lawv yuav sau tias ob kab txim ntawv Suav. Ces ob kab ntawm no no ces sab laug thiab sab xis na yom, ces uas nws yog tias ob lo lus twv los sis tias ob lo lus txhiaj txhais li ntawd os. Tab sis mas vim tias tus txiv huab tais Vaj Txhiaj Lwm no nws tau muab sau yam hais tias muaj ntsis hnyav na yom. Ces nyob rau lub sij hawm uas Fab Kis tuaj caij tsuj ces Fab Kis tau kom muab sab laug muab hlauv lawm ho tshuav rau sab xis xwb. Tseem ceeb tshaj plaws no ces los rau ntawm no. Ib txwm no ces tej zaum nej yuav paub tias tus Vaj Txhiaj Lwm tias Vwj Tsim Xeej yom, ces nws tau nplua nuj los rau ntawm tias nws txoj kev uas ua luam yaj yeeb li ntawd mus rau sab Fab Kis nws thiaj nplua nuj. Ces uas nws ua tsev no ces nws thiaj tau muab cov ncej tsev ntawm no muab ua zoo thooj nkaus ib yam li tias lub uas paj yaj yeeb ne yom. Ces tso nej saib, ces uas lub ntawm no no ces nws yog ib lub tias ua los ntawm nyiaj thiab tooj thiab ntau tsav ntau yam, ua tau ntais sib ceeb thiaj tau. Ces ib lub no nws yuav muaj tus nqi li ntawm 900 ntau tsiaum os. Ces los no kuv coj peb mus saib rau lwm qhov na. Qhov uas nej tab tom pom ntawm no ces yog lub qhov txos na yom. Ces tus txiv huab tais no txawm nyob rau txheej ntawd no los nws yeej ua thooj nkaus li peb niaj hnub nim no, nrog rau tej cuab yeej tshis xws li hub thiab puas tsav puas yam lauj kaub tej na yom. Mas lawv tsis pub peb kov li na, lawv tsuas pub peb nyob ib cag saib xwb. Ces los rau ntawm no, ntawm no nws muaj ib co tias cuab yeej xws li tias hub rau roj rau cawv rau ntses tej na yom. Ces thov coj peb mus rau tias qhov sab nraud na. Nyob li rau qhov nej tab tom pom ntawm no na yom, ces tej zaum nej yuav xws li kuv uas thawj thawj zaug tuaj txog, ces kuv yuav xav tias ntawm no no ces nws yog ib lub tias nkuaj uas kaw cov tias tib neeg raug txim ne yom. Vim tias nws yog ib tug tias txiv huab tais lub no mas nws yuav tsum muaj nkuaj. Tab sis mas tiag tiag lub no ces lub ntawm no no ces nws yog ib lub tias chaw tso yaj yeeb li ntawd xwb, es nws yuav tias npaj yaj yeeb coj tso ntawm no, es yuav xa mus rau sab tias Fab Kis li ntawd xwb na. Ces ok li ntawd xwb ces kuv kwv pov muag yuav coj peb mus saib rau lwm qhov, nws muaj ntau ntau qhov na yom. Peb mus tag. Qhov uas nej tab tom pom no na yom, ces yog hais tias Vaj Txhiaj Lwm los sis tias Vwj Tsim Xeej nws lub hais tias chaw uas lawv tso tseg nws cov khaub ncaws thiab nws tus duab ces nyob rau saum no na yom. Ces uas kuv coj peb mus rau lwm qhov. Qhov uas peb yuav tab tom mus ntawm no no ces yog hais tias txiv huab tais lub chaw uas thaum muaj phooj ywg tej tuaj no ces nws yuav coj lawv los zaum rau ntawm no, nws coj lawv los tiam na yom. Ces uas kuv tsuas tso nej saib vwm no xwb, peb hla mus rau lwm qhov na. Thiab uas nyob rau ntawm no na yom, ces uas nws rab ntaj txiv laug pub rau nws thiab nws lub tsho uas txiv laug pub rau nws ces yeej tseem nyob li os. Nyob ntawm no yeej tseem nyob rau ntawm no. Kuv yuav tso nej saib ib lub txuas ntxiv thiab. Ces lub ntawm no no los nws kuj tias thooj nkaus ib yam li lub phov tag tab ces nws puav leej yog cov chaw tso yaj yeeb na yom. Ces peb yuav mus rau lub txuas ntxiv nyob rau sab tom no. Nyob li rau qhov nej pom no ces yog hais tias cov phom uas yog tias phom suab li ntawd na yom, uas yav tag los tias nyob rau txheej ntawd no ces yeej siv cov phom zoo li no coj los tua yeeb ncuab. Ces tso nej saib kom nws ze ze li no nej thiaj li pom zoo cov phom na yom. Ib qho tseem ceeb no mas tu siab lawv tsis pub peb kov, lawv pub peb kov ces kuv yuav muab coj los kov na yom. Thiab qhov tom no no ces yog lub xab uas lawv tso mos txwv los sis tso tshuaj phom li ntawd. Ces peb mus rau lwm qhov na. Ces nyob rau txheej ntawd na yom, tsis hais Tswv Dag los sis tias Vaj Txhiaj Lwm no no ces nws ua nws cov tsev yeej muaj ib co qhov tua phom li no, ntsia no rau sab ntawd rau na yom. Ho ntawm no no ces yog yawg lub txaj los sis tias lub chaw pw li ntawd, ces nws muaj tag nrho yog ob txheej thiab ua los ntawm xov hlau xwb, ruaj kawg nkaus li. Kuv tso nej saib na yom, zoo li no pw zoo thiab ruaj heev li os. Ces peb mus rau lwm qhov. Ces nyob rau ntawm no na yom, ces yog tus ntaub txhiaj meej uas yog tias peb cov Hmoob no ces yeej muaj, ces uas nim no tias tshuav tej muaj ib tug me nyuam xwb los lawv yeej teev tiam nws. Thiab qhov ntawm no ces yog qhov chaw uas lawv teev tiam tus txiv huab tais nyob rau thaj ntawm no thiab na. Ces uas kuv yuav mus thov lawv ib tug xyab rau tias txiv huab tais thiab tso. Mas hais los txog ntawm tus tias Vaj Txhiaj Lwm no los no ces nws cov dab neeg no yom ces yeej muaj ntau tab sis mas nws ho tsis muaj ntau tsav ntau yam tias teeb meem tshwm sim txog li ntawd tias ib yam li Tswv Dag no ces kuv yuav tsis thaij tau ntau rau nej saib, kuv tsuas coj nej tuaj saib ib puag ncig rau ntawm lub tsev los txog rau ntawm tias qhov chaw teev dab qhuas los sis tias teev tiam nws no ces ntshe kuv lub video tsuas muab xaus rau ntawm no xwb. Nej mus mloog dab neeg no ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam uas tias nws yuav zoo dua no na. Ho ntawm no no ces tsuas yog tias kuv coj nej mus saib ib puag ncig xwb. Es nyob zoo nej sawv daws mus pab txhawb nqa kuv nyob rau saum tias kuv tshooj YouTube los sis tias mus mloog kuv cov dab neeg nyob rau saum, kuv yuav hais txog Vaj Txhiaj Lwm thiab keeb kwm Tswv Dag mus rau peb cov keeb kwm Hmoob txhua txhua nrho na yom. Es li ntawd nyob zoo nej ua tsaug ntau.